ngiyacama kusha kumathamba leluthula cama kusha ngibhlungu angizuzithutha nozithutha ngibhlungu ngaphakathi ngoba kabe njengomuntu okenda bekungathi uba ngumuntu omubi ongayaziyo ukuzibiza kancane kwezinto zeminyaka ngeba ndiyayazi into yoba ukholo lwemveli sesiqale iphinda uqala kwethu ukholo lwemveli sasingabantu abanenjongo ezithi funeka kwakhiwe isizwe sasinenjongo ethi siyadibana nezinye inkolo ukwakha esi sizwe kangangoba sasiba nazo iiconference esasiba nazo sithethe kwesihloko sithethela phezu kwazo sibiza iingwevu ayikhathaliseki noba ikweliphini ibandla sasibaqokelela sibabeka apha kuba into sasifuna uluvo labazali singahambi sisodwa sishiya abazali ngasemva. Le nkolo ke sasiyazi into uba umthetho wayo igade ukuhlala, igade ubuntombi, igade ubukhwenkwe kwicala lotata, igade abatshakazi kwicala lomama. Njengoba ugadwe kokwenu ebuntombini ufika emzini ugadwe ebutshakazini. Kodwa iye yaphumuka ngenxa yoba sesashiya otata umveliswa ngasemva, sashiya otata umtyaphi ngasemva. Tata umveliswa ke yayilixhego elaliyazi into uba kwankolo le yayize njani, kwayintsimbi le yamagqirha ebesixelela uba yayenze njani. Into nayo ndibuhlungu uba akho mntu afunayo ukuyenza loo vidiyo. Le nkolo ngoku isiphumukile besiyibone kanzima ungena kwayo nasezireyidweni, kwakuba ngamadala uba iyongena ezireyidweni, kodwa salwa yangena inkolo bekuthiwa lukholo lwemveli. Kholo lwemveli elo ndingalaziyo ngoku noba abaphathi balo baphunyuka bawutshona phi. Xa sithetha ngenkolo sithetha ngento yokuba ngubani luzayikhokhela le nkolo. Sasicinga fana uba sawuhlala phantsi kweenkosi, sasicingele njalo for umthandazo wayo, kuba awunawuthi uzawuthetha nesizwe, uzawuqhuba inkqubo yesizwe uthi uzithuthe wena uzawugqiba ube uphelele kuloo nto. Esi sizwe uzawuthetha naso kukho abeSuthu abakumameleyo, kukho amaVenda akumameleyo, kukho amaZulu akumameleyo, kanti kwalapha kwisiXhosa ayingobathembu bodwa, zizizwe ngezizwe. Sasicinge fana uba ke ngoku thina sizawuya kwicala lenkosi ibe ngabo abantu abasinika umkhomba endlela, oba xa uthutha ezi zizwe uzawuthetha nazo, umele ukuqala kubani uyophela kubani. Kodwa kangenzeke loo nto, kodwa singamaxhewazana sazinto. Ndazihlalela phantsi ke mna endlini apha, ndayeka abantwana bahamba nento yabo, bayabhutyuza ke ngoku, bayabhutyuza. Umzekelo inoba yonakala kulaa nto uba intombazana incokole nomntu onomntana ungayazi uba iindaba zabo zidibana kakuphi. Ngoba ke xa ndinomntana wena ungenamntana yintoni esidibanisayo? Ayikho ngokwethu ke. Iqhawazana lihlali alinawuhamba nomtsibano, lingakhangelela inye ixhego.
umsibane engena uhamba nentombi endala kunaye uzawukhangela ontanga bakhe. Sasiba nentombi intombi xa ke ngokufumene umntana awubuyeli kwaba bangena abantwana. Xa uthe ke ngoku wabuya ekwendini awungeni koomama, ukhangela icala elikulo loba wena waqhawula emzini woyisakala wagoduka, uzawukhangela ke ngoku elo cala linjalo. Kungenanto uzayithetha noomama bayive, ngoba kaloku awukho kule ndawo bakuyo. Xa kukhutshwa ibhekile uya kwelaa cala, awukuhlala noomama, uya kwelaa cala laba bantu baye baqhawule emzini babuye. Ipheliswe nini ke loo nto? Baxaba ke noba ubuyile naye kwendini, uba ufundile uzawuthetha naba bantu badala kunawe ngenxa yobufundile. Kodwa sibe sikuva thina uba awuthethi kule nto thina besiyazi, uthethe yakho. Ukhona le ndlela kaloku uba ukhona othilise khona uyawundixelela uba lihamba ngoluphi uhlobo, ngoba kaloku uba abantu bamise imibutho yabo laqhekeko kolokho lwendlu omnyezene yakho nomnyezene yakhe nomnye ayisalokho lwendlu xa linjalo. Xa ilukholo lendlu limele uba phantsi kweenkosi, simele ulawulwa ziinkosi, simele ukuthobeka phantsi kweenkosi, ngoba sithetha nesizwe sabo. Singenawuthetha into ezithandwa sithi sithetha nesizwe senkosi. Asizolawula, sizawucela ngoba eli lizwe malingatshabalali, inkosi zingena lizwe ngoba liyatshabalala ngoku, libheke ezindongeni. Xa ndiyivala ke bazali, xa ndiyivala nanjengoko ndinesingoma esithi siyarhalela siyive ilizwi labazali abaziinkosi babathi bona kule nyikitsha okanye kule mpono simele ukwenza njani uze sihlambuleke. Ndikhumbula utata inyamende endenzela ibali loba ube ngumbhali ezincwadini zakhe, ebehambe ecela indawo alale kuloo nkosi asikele kuyo, ondlale lukuko alale. Ubusuku obubonke abanye abantu beleleze yemnyanana obukhosi, ubhala izinto azivileyo nazibonileyo, akabhali izinto azicingayo okanye abona zisenzeka. Uya kule ndawo, uba kusengcobo uzawubhala ngengcobo, uba kusekala uzawubhala ngekala, ubhala ngento ayiva ngenkosi yaphaya. Ingathi xa sinobuyela kuloo ndawo yoba nina bantu basathi nikukholo lwethu nisitsho ningalandeli migwaqo, nganiqale niyosabela uba esi sizwe funeka sibhekephi, ngoba ngoku sithi siyazirhuqa siyatshabalala, bayafa ngoku andalapha sinancedo. Siyenjani uba masibe nencedo? Siyatshabalala kwathina. Siyacela ke bazali uba basekhona abazali abangentla kunam, mabangathuli bade babheke emangcwabeni bethule, mabathethe ngento bayazi, makube xhozi kuleyo. Jama.